Юнусов Бекхан Шамханович. Кадыров Рамзанна Нохчийчоьнан турпалхо цӀе елла хьалхо хан тоьхна хиллачу полисхочунна Юнусов Бекханна. Нохчийн оппозици тешна ю, зуламхойх турпалхой бар Украинана дуьхьал уьш тӀаме хьийсо Ӏалашонца деш хӀума ду аьлла. Юнусов Бекхан Ахмат спецназан декъан буьйранча ву, эскархошлахь Аид цӀе ю цо лелош. 2016-чу шарахь Юнусов гӀаравелира Химкинан Бэтмен цӀарца. Подмосковьера наркотикаш йохкучу меттигашкахь нахана ечча хиллера цо. 2021-чу шарахь полисхочунна хан туьйхира шийгара бакъонел соввийларна, кхело набахтехь даккха 4 шо хан туьйхира цунна. 2022-чу шарахь Юнусовна дуьхьал керла бехк-зуламан гӀуллакх айдира курхалла лелорна. Амма кхелах, таӀзарх кӀелхьарвала каелира полисхо хиллачунна, Ахмат спецназан тобанехь Украинехь бечу тӀаме а вахана. Прям вот взять и бросить. Потом начинаешь в себя приходить и идёшь в госпиталь. Нийсо боламан жигархоша галдаьккхира Нохчийчохь ши тӀом хиллачул тӀаьхьа дуьйна махкахь зуламхойх турпалхой беш хилар. Даханчу шерашкахь хӀара хӀума ларамаза дацара, нохчийн къоман гергахь зуламхой бехказа баха а нохчийн тӀемалой Кремлан системе юкъаозо Ӏалашонца деш дара. Къайлахчу сервисашкахула оцу нахана тӀехь терго а латтош, пачхьалкхан Ӏедалхоша шайна луучу агӀор царех пайда оьцу. ХӀинца Кремло набахтешкара зуламхой арабоху, уьш эскарша схьа а оьцуш, цаьрга нах хӀаллакбойту. Хьалхо кхел йинчарех масса стаг ву Ахмат спецназан могӀаршкахь тӀамехь дакъа лоцуш, хууш дац. Амма Юнусов воцург кхин масалш а ду. Царех цхьаъ вара Батукаев Зелимха, Ахматан декъан буьйранча вара иза, цунна дора пачхьалкхан совгӀаташ. Батукаев шозза кхел йина вара, амма хӀетте а оьрсийн эскарехь кхиамаш баха аьтто бира цунна. 2025-чу шеран чиллан баттахь Батукаев кхелхира. Цхьаболчара бохура, хьех цӀий кхетта, амма кхечу версица наркотикаш бахьана долуш велира иза.